Pronto, Maria che fai? Ma ora cucodinette, che cosa fai per ora? Sì Che fai? Cazzo Stavano meno Sì, tutto pronto Ma è che maschio tu? No, no Seguro? Seguro, seguro, no, no, no Ma non è che cacolo per ora qui? No, niente voglio Che fai un trinquete in trinquete? Eh? No, no, non voglio niente Ma tu costituisci Non voglio staccare niente, va bene? Cosugno? Quanto non tiene Lucia? Lucia, sogno Ah, Lucia, sì? Sì Ma che fai tu, che fai? Io però è a un cago mia Eh? Stavano una secca Mi disse che si vuole mettere pure cottia Cos'è si mette cottia? E hai a uno io Non ti dà resta a tia Ah, io A uno Non ti chiede, Lucia, non è Lucia Lucia, sogno O voi tu hai chiesto? Lo spattiamo mentre lui Non ti annuncio Perchè? Perchè? Tu resta a tia Vedi che hai visto di chiesto? Mi dà resta a tia E hai quattro case? No, no, no Ne spattiamo due, tu e io Ma tu che ne... Stai che non mi dice di ballare, papene Come? Tu non ti dà Lucia Lucia, sogno Sì, sì, papene Perchè non... Non ti aspettavo Lucia Ti stai chiamando la cabina La cabina Perchè? Non aveva sotto il tuo telefonino Eh? Oh Ma... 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 Maria Ma perchè ti dà Lucia? Ma io non ti dà Lucia Ma io non ti dà Lucia Ma io non ti dà Lucia Che fai? Ho votato stanotte o ne dà? No Perchè non mi hai rincazzato Perchè faccio io Eh? Ma mi dici che tu vuoi cuccare con te Coglie che tu vuoi cuccare con te? Chi è tu? E' un genio Coglie è un genio? Coglie? Un amico mio No, no, non voglio nessuno Nessuno Ma ti vuole seriamente? No, no Ma c'è chi è una panna Va, va un cuore Va, va, va Va.